Попова Елена Васильевна 44 саастаах, кэргэннээх оҕолоох. Миэхэ бу эрэлгэ үөрэнэ кэлэригэр бэйэни көрдөөн кэлбит сөбүлээбэт направлениеттан инникигэ эрэлэ суох буолан барымааһын компьютертан үлэлиир тэрилтиттэн иннэн биир сиргэ үлэлээһин кими да улаханнык билбэт ноор куртах хроническай ыарыылардаах олорбут. Онтон бу үөрэҕи ааһыытын ааһан баран сөбүлүүр үлэҕинэн көҥүл ханнык баҕарар сиртэн аҥардас телефонунан эрэ уонна миигин кытары бэйэбин кытары үлэлэһэ сылдьар билигин. Билигин Елена соҕуруу дойдуттан тахсыаҕа эфиргэ. Инникигэ эрэллээх, технарбын эрэ диэн сылдьыбытын гуманитарий өттүнэн арыллааһын, хаартыскаларбынан календарь планер оҥорон киэҥ эйгэҕэ атыыга таһаарыныы, дьоннуун билсии. Күн тырыйтан бастаан үөрэммит кыргыттары кытта күн кыргыттара диэн тэринии, скандинавскай хаамыы олохпор киирбитэ. Хом санаа турукка киирии көмөтүнэн ноор куртах ыарыытыттан босхолонуу уонна да элбэх сороҕо пока киэҥ араҥаҕа арыллара эрдэ диэн. Дьэрэ, Лена, баһаалыста. Ханнык куораттан кэлэн таҕыстын? Благовещенскайтан бүгүн кэлбиппит. Дьэ, кэпсээ, Мара, ити эппитим эмиэ точка А, точка Б бэйэҕин. Ити киһини Бары бары истэн олорооччулар. Күн түгэйкэ махтал. Бүгүн эмиэ интэриэһинэй баар вебинар буолла. Иһин биир куруук үөрэнэ сылдьабын. Аан бастаан чэ игинин ити кулууп тэриллибиккэр билсибитим дии 19 сыллааҕыта да. Онно били куланнын көрсүһүү тиийбик тэрийбиккэр онно тиийэн баран дьэ бу кулуупка киирэн төрүт утаппыт киһилии үөрэнэн киирэн барбытым. Туох баар дьарыктаргар, үөрэхтэргэр барыта сылдьан аж иккилии тиийэр этим дии. Аны группа WhatsApp-га барыта мехатска видео буолар этэ Аны кэнники кыргыттардыын иэбистэргэ а эйигин билэбит диэхтэригэр дылы. Вот, ону оказывается, эти үөрэх киремини биир киһи билбэт эбиппин. Наһаа эрэ ханна сылдьыбыппын диэбит курдук, куланьа кимин билбэппин. Ол көсүбэ тиийэн бараһаҕын билэбин. Итинник курдук ити үөрэххэ киһи бөҕөтүн билсэн, үөрэх баран, наһаа үчүгэй кыргыттардыын билсэн, билигин ити биир эйгэлээх кыргыттар бэйэбитин өйөһөн көмөлөһөн тэринэн сылдьабыт. Подгоннялаһан диэбит курдук. Уонна ити Сардааналыын скандинавскай хаамынан пааркаҕа сыдаайа хаамабыт, икки Сардаананы кытта. Вот, онтон итирдикчэ үөрэнэн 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 быраһайын тиийэммин тохтоон хаалабын дии. Аха, үөрэхтэн киһи туолар эбит. Ол иһин сынньалаҥ наада эбит дьэ мин оннук тохтоон хаалабын уонна дьэ событие бөҕөтө буолар. Аха, уонна после Нового года баҕалаадьы ити тус консультацияҕа тиийэн бараммын туохха эрэл үөрэххэ үөрэнэ киирэбит. Онно киирэн баран били урут үөрэппиппит иһин биир иккистээн үөрэнэргэр уже атыннык киирэр эбит. Уже атыннык ылынаҕын били туох бөҕөтө буоллаҕым дьэ ол инньэ депрессияҕа почти түһэ сыспытым диэбит курдук аҕабын иһин сүтэрэн ону уже вообще атыннык ылынар эбиккин сөп. Онно ол үөрэнэ сылдьаммын ити хаамай туохтара сөбүлээбитим ити үөрэх чэрчитинэн баар турукка киириилэри. Итиннэ хом санаа ыйытыыны диэн наһаа соһуйбутум. Били вообще урукку умнуллан хаалбыт тугум событием тахсан кэлбит. Вообще умнан биспиппин. Оны эмискэ бай ол тахсан кэлбит өйбөр тиийэн кэлбитэ. Оны онно били куртахпытын оорбутун тураннар элбэх хап-хараны хосто да хосто буолабын. Ол кэнниттэн ол ыарыбын умнан бистибэм. Тренердьин. Сымыйа курдук. Кини ыардыннара, кини эшете Аха. Маннык туох хроническай ыарыы курдук постоянно били биллэрэ сылдьар этэ буоллааччы халбаһа иһиэтим да сразу ыйдьаар били вообще түтүтү буолбун да билиннэрбэт вот уонна туох гуманитарий өттүн били туохтара оҥотторор этэ переводтары Онно наһаа соһуйбутум Биирдэ научный статья переводтаан турардаахпын. Тыллары саҥа билбитим онно иин араас тыллар баар. Вот, эссе тугу Отаһаамин билигин сөбүлүүр паронан үлэлии сылдьабын удаленно хантан баҕарар независимо да урут була били компьютербыттан техникаттан дьиэбэр уонан үлэлиир этим компьютердата ханна да барбаккын да принтердата ханна да барбаккын иһиҥэр наада үлэҕэ туттабын диэн курдук аны билигин ханна баҕарар уже тутултамаккын связь эрэ баар буолла уонна ханна баҕарар бириэмэҕэр чэ бэйэҥ көҥүл олох көҥүл эрэл чэ уопсайынан ишэ баайбарта махтанабын Олус үрдүк элбэх ситиһиилэрдээх. Хата мин өйдүүбүн Лена хайдах курдук туруктаах кэлбитин. Онно билигин. А уонна туох сахалыы үөрэх быдан атын эбит, ону этиэхпин баҕарабын сөп. Потому что ол инньэ билин нууччалыырга үөрэммитим аҕай, ону сахалыыны төрүт атыннык ылынаан, төрүт атыннык киирэр эбит. Эйигин холобура ол атыттары ылыммат этим. Чахчы үөрэнэҕин таһынан ааһан хаалбыт. Онтон сахалыы уже искэр киирэр. Бэйэн уже маннык искэр киирэн, бэйэн били төрөөбүт тугун буолбаҕына, ол диэн уже онтон аһыллай киирэн бараҕын. Ол иһин ити сахалыы үөрэнэн хаалын диэхпин баҕарабын, наһаа үчүгэй бу маннык үөрэхтэр баалларына өссө биһин аатырын чэпчэки үөрэммиппит бастаан тохтургар ИПГ бастакы туох ылбыппыт скидка ким да хааннаан ИПГ этимэ бу маннык туох да скидка ылбат этим туох даҕаны чэпчэтии ылбат этим пособие да көрүллүбэт туох да көрүллүбэт буоллаадьы Оны эйиэхэ кэлэн баран ИПГ ол скидка ылабаннар үөрбүтэ Саамай хамсанар, сүүрэр-көтөр дьоннор диэн мин оннук чэпчэтии оҥорбутум. Бу дьоннор өссө билиҥҥин бу хааччахтардаах дьоннор өссө хамсана сылдьар буоллахтарына, ол хааччахтарын барытын уһуллахтарына өссө олох ракета курдук көтүөхтэрэ диэммин. Ол, ол эппитим оруобуна табыллан, бу билигин холобура Ленаны бэйэбэр көмөлөһөччү гына дьаһайдьабын. Махтал. Махтал. Дальше турук, биле дальше турукка дьабыт. Оннук онно үөрэҕи ааспыт, алта үстэн тахха ааспыт киһи ааста билигин уол онтон син биир бары син биир биир дьиэ кэргэн курдук онтон киһи өйдөһөр, хайыыр биһиги диэн ити дөрүн-дөрүн син биир кэпсэтэ сылдьабыт. Оннукка киһи тиийэр. Махтал өйдөстүбүккэр. Махтал. Дьэ.